What's up, mga kasisi? Adi na na, balik na naman ako kay, kuan, di ba? Sorry ako, ano yun, nga time kay, ito hiya nga sangkay ko, kumadto hiya Maynila. So, an natabo, ako ngadi, nabilin ako ngadi ha Visayas, kay, Bisaya, ha Leyte, kay, iya man ini phone, di ako makakag-vlog, so, amo adto. Bumalik hiya, yana na, lumakat hiya August, di ba, August, wara niyo kakikit niyan ha YouTube. So, hiya, adi ha Manila, tas ako, adi ha Leyte, nagmumukmok, kay waray cellphone, waray vlog, di ba? So, adi yana, adi kami yana ha ira resort. Wow, resort nira nga, ano ngaran niyo resort? Imuton. Imuton Beach Resort. Pwede liwat hiya, may bar liwat hiya, oh. So, beautiful view. Adi. Ay, hala. Ay, shala. Okay, tara, isusudi namon kamo nira beach. First, adi, kadamo-damoan gad ini nira, an tawag ini cottage. Maaram na kamo, guys, adi pa, oh. First cottage. First. Da, di kadi. Dadamo ito nira cottage, adto pa ito didto. Tas adto pa ngadto may sulod, guys. Tara, maagi kita ngadi. Ngadi. An ira mga cottage. So very, very beautiful, oh. Kadamo pa ito nira cottage, tas adi pa may latay-latayan pa kunuhay, guys. Maagi kita nira village, oh, village, sorry, bridge. Long bridge. Long. Ito, oh, adi, kahusay-husayan gad ngadi. Didi, susudi ko pa kamo ngadi nga park. Guys, didi. Sige na. Ano ni ira bar ini? Ada sulod, diri la pwede sumulod kay naka-lock. So, adi man ito nira ngaran niya nira beach, yan. Welcome. Di ba? Imuton Beach. Oh, may kuan pa ira ngadi, free duyan daw. Testingan daw naton pagduyan, guys. Igduduyan ko lat kamo. Sige. Sige. Wah! Oh, guys, saya naman dito. Maupay ngadi, guys, kay may free duyan. Sana may free wifi liwat aw. Tas, day, guys, may mga shell-shell pa, oh, guys. Yayamanin talaga, mamahalon ini, guys, nga mga recyclable. Mamahalon ini hiya. An ira nganhi mga gamit, guys, is mga mamahal. Salit bawal kamo magpinanlabot ngadi. Sorry kon nalabtan ko. I'm so sorry. So, ay, amo to, guys. Mabalik. Oh, wait ngay-an, guys. Di pa kita mabalik kay susudi ta pa kamo dinhi nira small playground. Playground kuno ay. Oh, adi pa nira garden, guys. So cutie garden. And here pa. Go. That's the cutie garden. Flowers. Oh, the more flowers. Yes, right. Here, the sunflower. The sunflower, oh my gosh. Okay, let's go. Oy, the duck. Oh my God. Yeah, that's right, duck. Oh my God, the phone. I don't want to put that. So this is the, oh, sorry. This is the playground of kids. Yes, right, yeah. Here. There is an, ano. Oh my God, guys. Guys. Ang ganda dito ng, kung ako sa inyo, guys, pumunta na kayo dito. Sasabihin ko po kung saang location 'to makikita. Dito po sa may Barangay Nauguisan, Carigara, Leyte po. Dito po sa may, ano, oh, hindi po. Barangay po, yung barangay po is Nauguisan. Tapos po, Carigara yung, ano, din city po, Tacloban. Dito po yung mga bata, kapatid po ni Terso. Yan. Hi muna kayo, guys. Hi, hi. Hi, hi muna kayo, guys. Hi, hi. Say hi. Ato, guys, amo to niya mga bugto, guys. Malingkod ani kita, guys, kay baga kakapoy ako. Pag kinapot pala hining camera, makapoy na. Guys, so beautiful, guys. Guys, makadi na la kita ngadi nira kaluyo nga bridge. Let's go. Okay. Oh, kumbaga mapliti kamo han ira cottage, adi an price, 400 for 8, ay, no, no. The number of, ano yan, cottage. This is 300. 300 pesos here. 300 pesos for number 7 cottage. Okay. What's this? I have here an, what's this? I don't know what's this, but it seems like familiar. Okay, let's go. Here's the, what's this? Lodging house. Yes, this is a lodging house. Wait, wait. A small na lodging house. So very, very beautiful. Have here coach. Oh my God. More grasses. Guys, this is the second bridge of Moton Beach Resort. Right? Okay. Follow me, guys. For, ano, maghinay-hinay la kamo kay diri kamo mahulog. Medyo koloron na ini dinhi nga area second bridge. Let's go. Hinay-hinay la, guys. Adi nira mga, ano, mga lubi in, ano, in English, coconut tree, right? Okay. But we have no bunga pa. Yan, guys, waray pa iya bunga. So, very, oh, ano, sobra kadamo hini ira, adi pa. More than coconut tree. Okay. Follow me. And we have here chicken. More chicken. And what's that? The roasted side. The more chicken. Oh my God. You look at me? No. Okay. Okay, let's go. I'll be there. I'll be there. So, ayun. Natapos natin paggagala natin dun sa, dito banda, basta dito sa second bridge nila. Maraming mga coconut tree for mga view la, parang view la ba nila. Then, babalik na tayo, guys, dito sa pinaka-ano nila kasi. Ewan ko, basta. Hindi siya malalim yung dagat ngayon kasi tawag yan, hubas, parang ano ba ang tawag nun? Ano? Walang madaming tubig, basta, ganun na lang. Water eruption. Ha? Water eruption? Water eruption. Okay, follow me, guys. And we have here the last cottage. This is also free. This free cottage. Who's first come over here? Hi an una nga kumadi, free ha iya. Pero kun waray ka na, may nauna na ngadi, waray na. Diri na free, may-ada na hiya bayad. Kay may-ada naman hiya nakakuan ngadi, ano. Then the other, kun may naka-reserve, so dito, maglalauya. Kun time na ba mga kuan, summer-summer, an iba may naka-reserve na, so waray nakakakuan kay nauuna man, nauuna. So, di hira maaram nga naka-reserve na, nakukuanan. Ito, basta, let's go. And it's a boat, right? Boat. Ito ang ginagamit sa pangingisda. Ano po kasi, dito po sa probinsya, kadalasan po, eh, marami pong nangingisda doon po sa pinakamalayo. Malayo po dyan. Diyan sila, tas minsan pag nawawalan sila ng gasolina, ano, the light lamp. Yan. Ito ang ginagamit nila pag gabi, nagagabihan sila, tas wala silang ilaw, wala silang ano, kasi walang kuryente, di ba? Ginagamit lang nila yung gas. Gas lang ginagamit dito. Or petron, petrolyo ba? Okay, let's go. Ang dami talagang ano dito sa probinsya, lalo na pag maaraw kasi madaming naliligo dito, madaming dumadayo sa ano namin, sa lugar. Oh, tas adto pa mga beach nira, guys, adto pa iba nga beach, other beach, tas then didi pa, guys, diri ito yung makikit-an kay hararayo an ira view. So, guys, amo la adton akon ginpasyada iyo. Damo nga salamat han iyo pagkita. Mwah!